nguthixo mphulaphuli uyasokola ukuzalisekisa iphupha lakho xa ungayazi oba iphupha lityhilwa nguthixo. Ewe bana kwethu kunjalo uhle unyuka ukhangela amacebo. Ewe mphulaphuli welizwi FM ufumana amaxoki akuxokisayo ngephupha lakho nawe ukholelwe ngawo uyawutshona elidakeni ngoba awazoba amaphupha la atyhilwa nguthixo. Mphulaphuli ngoba ubusuku banamhlanje nangu umyalezo iphupha lityhilwa nguthixo. Uba unephupha andingetsho uba unalo iphupha ndiyayazi oba unalo iphupha mhlawumbi alikazalisekiswa ngoba awazoba iphupha lityhilwa nguthixo. Yema le ndoda imele uthixo phambi kwala madoda. Chazani ke ngoku amaphupha enu mphulaphuli. Nangu umbuzo ebendingathanda ukukubuza wona kwakhona. Unalo iphupha kodwa iphupha lakho ulichaza kubani na? Iphupha lichazwa kuthixo. Abaninzi ewe kunjalo mphulaphuli welizwi FM abaninzi amaphupha abo athe savela nje anyathelwe entloko abhubhela kuloo ndawo ngoba bawachaza kubantu ababengafanelanga ngoba babachaza kuwo. Nangu umbuzo iphupha lakho ulichaza kubani na? Lingaphumeleli nje kusenokwenzeka. Ewe bana kwethu nangu Yosefu esithi amadoda nidinwe kangaka anazina oyena mntu unamandla okutyhila iphupha nguthixo. Ewe bana kwethu kunjalo mphulaphuli welizwi FM unalo iphupha. Umbuzo wami ngoba lingazalisekiswa nje iphupha lakho ulityhila kubani? Iphupha lakho mphulaphuli ulityhila kubani? Uthela amadoda akulityhila kule ndoda emele uthixo yathi wena mfondini uzawubuyela emsebenzini wakho ngoba uthixo uthande kube njalo kodwa wena kangala mininye uzawuphela ubomi bakho. Mphulaphuli welizwi FM iphupha lakho ulityhila kubani? Awazi nawo kokuba amaphupha atyhilwa kuthixo. Mphulaphuli besinawo amaphupha mhla sawaxela ebantwini aswelekela kuloo ndawo wathi mhlangamini ufulathela emva kokuba ulixelile iphupha lakho lathi lizwi ucinga ungubani yena ezalwa ngubani le nto ayithethayo iyakwenzeka ndilele ngomqolo. Mphulaphuli welizwi FM iphupha lakho ulichaza kubani na? Ewe bana kwethu kunjalo guqa ngasese wena ungabonwa mntu uchaza iphupha lakho ukuze lowo ewe bana kwethu onamandla uYosefu naye ezokuhlala kule ntolongo nje wena liphupha unamava okwazi iphupha. Ewe bana kwethu lowo ongumtyhili wamaphupha wamqhuba uYosefu kwathi kwaba ngoku mphulaphuli ukhona ongumtyhili wamaphupha. Iphupha lakho liyaziwa nguthixo. Ewe bana kwethu ungacinga oba wena elakho iphupha alinamsebenzi alinakwenzela nto linamandla lingayenzi into kodwa lichaze kumnini mtyhili wamaphupha. Ewe bana kwethu kunjalo khangela nangoku ukho okwaziyo ukutyhila amaphupha. Nangu umbuzo mphulaphuli welizwi FM sikule ncwadi eGenesis isahluko ngamashumi kaloku kule vesi yesixhenxe amazwi athethiweyo baphupha. Iphupha abantu kwethu bobabini mphulaphuli unalo iphupha endiyaziyo kokuba unalo engqondweni yakho xa ulele ngomqolo uphelelwe bubuthongo liyasuka iphupha lakho. Nkosi yam kutheni ungalizalisekisi nje iphupha elophupha elowo waphupha iphupha lakhe ngobusuku obunye elowo abantu kwethu ngokutyhilwa iphupha labo ingxaki yaba lapho mphulaphuli ekubeni kubani ke ngoku otyhila amaphupha.